Мегахала Сулугар Эхага Эттара Тургуттулар Кыман Кулу Быйыл Терены Пыткөректе Етегер Алтуын Бес Республика Бастын Болчуды Эттара Келен Икки Күн Устата Кыржағасқа Барарға Төхе Белемін Ақтырын Көддөддүлер. Беге Мегахала Стаустар Бөлекпет Салғыр. Кулун тутар уан кюнигар кыхынгы ututтан утыян туран ухуктубуд бес астаг влада хэчэн. Сибихэй салгынгы тақсан оньон уэрэ сырттағына болчу тыттар эхэ сытын лан бир-бир сабат ухэн кыхырдан сорохыттар эхэттан сааландылылар. Уан мүнітэхэгер ыттар бэйлэрін, немаларын, күстерін, уақтарын тургуталлар. Онтан саха сэрэгер бир соғытық кулоннамыд кэрэчэнэ ыт эмэкэттэхэджар. Он бир айдақ тұхыт керечәне Южный Кореяға ғыса астақ сүйтік дейін атта ғыттан сақа бұлчыт лайкатын әлбәтер сұғалтан клон оңырбыттыра. Ахығар хаппырғыға соқ олыс мәнек атыныттартан тоқ дауратыдын көрбәті бүт. Әхіне үрігі керечәне үрдер әрі қыратық босқо барбытша аралжайынылан 5-9 балылла. Бастығы Келле үрде сағалаты онына арадзияр. Күрәқтәйін үрдік категориялақ лайкаттарға эксперттар жүлләділер. Мы смотрим именно по тому, насколько собака способна остановить медведя в реальных условиях, хотя здесь площадка, приближенная к естественным условиям, насколько они способны работать, остановить зверя, атаковать зверя или просто это идет сопровождение зверя. Бастың бұлчыт ыттараттарын жокускай кораттан кәлбет златы онына бадаран хаманданан кыттан әхіне тургутуға үрдік көрдерулінен чемпион атын сүктілер. Майеттан сылжар Николай Максимов күн бүгін 11 ыты тұтар. Бәйті ыты етінен жарықтамыдар аппыт. Күрақтығыға 90 ден атта қыта соғытықты үрігі бастығы местіне ұлары сетесті. Бұл ғақа әрін чейін бұлғырын тиен қалуға қорықы көміскен тұрар. Онына адиночнай үрігі қыттығы сүйіс отыр дейкі ұттан еккес месті болан тұрар. Манна бақа бастан ер. Аттағы бастың бұлчыт ыттар сылынақсын бір көбіргі мұстан Аджархай әхә ұтары керсиге бастың нарын бағар сылылар. Гүлнара Лукманова, Вячеслав Санников, Сахат Телевидениеде, Мәңе Хаңылас.